Совет пушар хуралне йӗркеленӗренпе 101 ҫул ҫитрӗ. Ҫак уява Раҫҫейри Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗнче паллӑ турӗҫ. Уява ведомство пуҫлӑхӗ Станислав Антонов генерал-майор уҫрӗ. Вӑл халӑх комиссарӗсен канашӗ ӗмӗр каялла вут-ҫулӑма хирӗҫ кӗрешесси ҫинчен декрет алӑ пуснине аса илтерчӗ. Ҫав документ ҫӗршывӑн пушар хуралне йӗркелесе яма тата аталантарма нумай пулӑшнӑ. Станислав Антонов уйрӑмах ветерансене ӑшшӑн саламларӗ. Эсир пухнӑ паха пӗлӳпе опыт ҫамрӑксемшӗн усӑллӑ. Ҫавӑн ҫинче тытӑнса тӑрать те пирӗн ӗҫ, терӗ вӑл. Ветерансене Раҫҫей пушар хуралӗ 370 ҫул медальсемпе наградӑларӗҫ. Хисепе тивӗҫнисен йышӗнче Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ветеранӗ Василий Нягин. Эпир ӗнтӗ хӑй вӑхӑтӗнче, паллах, малалла тӑрӑшнӑ. Пирӗн ҫӗршыв вӑйлӑрах пултӑр тенӗ. Эпир пушарта ҫеҫ мар, ҫак пушарсем ан тухчӑр тесе пысӑк ӗҫ туса пынӑ. Ун чухне, паллах ӗнтӗ, хальхи пекех пушарсем те пулнӑ та, паян та пур. Ҫав хушӑрах калас ӗнтӗ, ҫак пушар саккунӗсене, правилӑсене тытса пырайман ҫынсем ун чухне те пулнӑ. Эпир вӗсемпе кӗрешнӗ. Уявпа пухӑннисене ҫулӑм ансамбль саламларӗ. Пушар хуралне халалланӑ юрӑсем шӑрантарчӗ. Ҫак кунах вунӑ ҫамрӑк ҫӑлавҫӑ хӑйӗн тивӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласси ҫинчен тупа турӗҫ. Денис Савинкин ку тытӑмра ӗҫлеме мӗн пӗчӗкрен ӗмӗтленнӗ. Эпӗ паян присяга тытрӑм ӗнтӗ. Вӑл питӗ ответственный, пӑлхануллӑ самант. Мӗншӗн тесессӗн эп шкул вӑхӑтӗнчех Зарница Орленока ҫӳресессӗн унта пожарный машинсем, пожарныйсем килетчӗҫ те пире хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартатчӗҫ. Мана ҫав пӗчӗкренех вӑл питӗ килӗшрӗ те салтак хыҫҫӑнах эпӗ ҫав ҫак ҫул ҫине тӑтӑм. Александра Смелова тупа тӑвакансен йышӗнче пӗртен-пӗр хӗр пулчӗ. Вӑл радиотелефонистра тӑрӑшать, ӗҫне чунтан парӑнса тӑвать. Профессие хӑй ирӗкӗпе суйласа илнӗ. Ҫынсене пулӑшасси ман тивӗҫ, тет Александра. Уявра газпа тӗтӗмрен хӳтӗлекен служба хастарӗсем ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Ҫулӑм сӳнтернӗ чух мӗнле хатӗрсемпе усӑ курнипе паллашма пурне те кӑсӑклӑ пулчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.